Mejuah-juah ninta man Tuhan Dibata, i bas wari si sendah enda enggo ka kita pulung i bas ingan enda. I bas wari si sendah, anakku, kuah barangku, enggo ka terbandu rumahndu si mbaru bekas penjujuri Dibata si la ersibar kuasana. Rumah enda la ka bekasndu beluh erbaca, bekas pemere Dibata nge ndube arah pendahinndu. E maka ula metuda i bas nggeluh enda, anakku. Adi nggeluh enda song peganci arah teruh, song peganci arah datas, e maka sanga kam arah datas e pe ula kam gombang nandangi jelma si teruhen si asa kam e. Anakku, duana kam dilaki ras diberu. Bahanlah pagi rumah enda jadi rumah perpulungen. Arah daratlah pagi bandu kuncina. Maka kerina pagi sangkep nggeluhta, katawari pe atena reh, la ia kegelah penidarat rumahndu e, anakku. Bage kam karina si pulung i bas wari si sendah enda. Bujur kataken kami man bandu i bas kinipulungenta enda. Enggo ipetunggungndu ka bas wari si sendah kerna ndungi peradaten mengket rumah si mbaru anakta enda. E maka bage kalimbubu, bage pe kam kerina ras puang. Ntah i ja kin gia akapndu ndai salahna, kurangna pengalo-ngalo anak kami enda. Labo karusken kami kerina, na beluh kami lang enda denga kalimbubu. E maka sekali nari kataken kami man bandu duana, si sendah mengketi rumah si mbaru, tambah-tambahlah rejekindu. Sehat-sehat kam ngiani rumah si mbaru enda karinana ras kempu karina.